Decade of African independence. Forward then to independence. To independence now. Tomorrow, the United States of Africa. That full gender equity will ensure a stronger economy. Nous la gardons notre misère, nous acceptons de nous reconnaître comme tels, mais nous nous imposons de lutter contre cela, contre cette situation, parce que rien n'est immuable.